English only. English. Guess the wild animal. Go. Carabao! Mali. Buffalo! Tama. Ay, hindi. Kulang. Ay, kulang. Mali. Kulang. Water buffalo! Water buffalo. Ano water? Go. Tiger! Antay. Tiger! Tiger, mali. Lapit. Leopard! Leopard, mali. Ay! Cheetah! Cheetah, mali. Ay! Lapit mo na, lapit. Yan. My turn! Oxtail! Antay. Oxtail! Oxtail, mali. Tiger! Ha? Tiger! Tiger, mali. Antay. Tawag na. Tigre! Sinagalog na lang, ha? Lobo ba ata? Lobo. Next. Hyena? Ah, Hyena? hyena. Yay! Tama, wala tayong laban dito. Wala tayong laban dito. Boy. Go. Termite. Ha? Termite. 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 Brain. Go. Sa akin yan! Ay! Go. Hamster. Andiyan mo! Gayaman! English. Gayaman. Ano mo? Scorpion! Antay. Scorpion! Scorpion. Wala pa. Alala. Ang muna tinda. Centipede! Wala, tinga. Ready? Go. Oh. Makita, Oh. Lula. Dog! Dog, mali. Kanda. Tiger! Mali. Leopard! Tama. Go. Ghost! Antay. Ghost! Ghost. Goose. Pwede. Goose, pwede. Ano lang. Nagsuwaw. That's my brother. Monkey! Antay. Monkey! Monkey, no. Gorilla! Guerrilla. Girilya. Chimpanzee! Mali. Orangutan! Orangutan. May tagal ko na yan. Go. Brain. 3. Papa Pig. Hippopotamus. Okay. Tingnan. Ano niya? Go. Il! Antay. Il. Naro, naglain man! Nyawat tang! M ka na pag ganun din yung M! Kuno na M! M! Go. Alam, kinamagan na apan. 3. 2. Peacock! Ha? Pika. May ganyan din sana eh. Ready, go. Cat! Wrong. Deer! Ay! Mali. Oh. Nalipatan ko. Oh. Nalipatan! Ano libatan naman ta? Ano natin present? 3, 2, Dog! dog, mali. 3. Ata mo na. Sheep! Sheep! Have a black sheep! Last 2! Pagbigayan mo ng dagan. Go! Oh my God. Ostrich! Ah! Ostrich! Ostrich! Mali! Ostrich natin nagkangad na yan. Ostrich.
Oh. Latan niyo pa. Pabo, correct. English. English. Turkey! Ha? Turkey! Tarty? Turkey! Turkey! Pikat niyo isa paka... No! Ay! Lizard. Ha? Lizard. Lizard. Hindi, may nalagyan na kasi yung saldo na. Godzilla. Ha? Godzilla. Ngayon, nalipapit na ito eh. Dinosaur! 3, 2, 1. Beep. Hoy, wala si Brain! Buri ka, banyas ato. Oh. Leopard. Did you say? Forward. Oh. Alutin! Lote. Oy, pila. Chicken. Chicken yung kinakain. Crocodile? Mali. Hindi ko ata. Iguana? Mali. Ay, mali. Ay, alam ko yan. Wow. Gizzard! Gizzard! Lizard o Jesus? Lizard. Oh. Lizard. Big lizard. Big lizard. Mali. Wizard? Alligator? Mali. Nalipatan na ito. Dapat na nakapila. Forward. Big crocodile. Alanggal, magi kaya eh. Ha? Komodo dragon. Komodo dragon, tama. Komodo dragon.